Landirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife a Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani zosiyanasiyana. Mano wa VP a DPP Central Region. Meeting imene tili nayo lero tinagwirizana kuti sitilankhula zambiri. Ndiye ineso pano sitilankhula zambiri koma ndimafuna ndingone napo mawu onena kuti mumodzi muli mphamvu. Ineyo mmene ndaonera ma supporters ya zipani zosiyanasiyana zimene zili ku opposition akufuna kugwira ntchito limodzi. Mwinaso upambana zimene tikukambirana pano. Si choncho? Ndiye malo molankhula ndi mtundu wa Malawi ndimafunanso ndilankhule ndi akuluakulu athu kuti anthu takufunirani zabwino apa. Anthu atopa ndi zimene zikuchitika muno Malawi. Tiyeni tichite zimene akufuna Malawi. Komanso ndimafuna ndipezerepo mwayi kuti tinene kuti mudziwe inu masapota ya zipani zimene zili opposition kuti si wonse amene akusapota anthu amene ali bomawo amene ali achipani cholamulachi. Pala nzathu ambiri akuluakulu amene akuoneka kuti ali mboma amene akumatiuza kuti angakonde kuti boma lisinde. Ndiye si bwino kuti masapota uyo nkona tikuti kalepe ndikona bakali pano chimene ndapanga ine chimene chaopsa ndagwira waya wa magesi chimene aliyense amati akafika akangoona ali osanena kufika kuyangana osanena bola zanga zikutani zikuyenda ine ndalowa mboma ndikuyangana ndati koma abale mboma muli anthu akuba ndizinena kawina apulika ndimenezo ntchito mboma muli mbava sabano wina ngati ali mbava endikutenga ndikenanu kwaniso wina ngati ali mbava ndiye wamva kuti inu ndinu mbava iye ndikusiya kuti ali nazona ine ndine mbava ndasiya mulungu samulandira akuti uyo aumisa khosi lake pozuzulidwa azatani kodi azaphulika. Zimene tikukamba inezi sunganene kuti nyumbamo muli mipando folo usanalowepo zicheka amene walowa moyo yamene akatani holding cement and any other commodity to create unnecessary disruptions on the market. It's just unacceptable. I also wish to this Englishman reiterate R-E-I-T-E-R-A-T reiterate what do you pronounce it? Reiterate. Thank you, Honorable Kunku. Reiterate. I wish also to reiterate that enterprises engaging in holding